give our lives. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is won. Jesus, you're worthy, oh, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is won. Sing the harvest. The harvest is ready. We have to go. The power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows. Power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. Shalom Aleichem, faatalofa atu Samoa i lau faafofoga mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Ma o le a ou amataina le tatou polokalame i le tatalo. Abba B'Shamayim, we honor you, we thank you. We thank you, God, for this opportunity that we come together to share your word. Faafetai Tama i lenei foi avanoa matou te maua e tufaina atu ai lau upu. Tatalo i lou Agaga Paia ina ia taitaiina lenei talanoaga, ia faamanuia foi ia te i matou o auauna o le a tufa atu lau upu mo lau whanau lenei afiafi. Ia faamanuia foi i le matou atunuu pele o Samoa o e ua mafai ona mafuta mai i lenei afiafi. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ia, ou te faatalofa atu Samoa i lou mafuta mai i le tatou polokalame masani ai i vaiaso taitasi ua faaigoaina Israel the Holy Nation po o Isaraelu o le nuu paia. Ma ou te fiafia foi ou te faatalofa atu i auauna a le Atua mafai ona matou mafuta faatasi i lenei afiafi. Ia faatalofa atu ai lau susuga Pastor Mike, ia aemaise ai foi le susuga i le toeaina ia Leatinuu ua mafai ona matou mafuta faatasi atu aua le polokalame i lenei afiafi. Ia te faatalofa atu ai ia te oulua, shalom, shalom, po o a mai oulua i lenei afiafi. O lelei ma lenei avanoa maualuga ia ua mafai ona tatou maua ia tatou te faasoa faatasi ai ia ma tausoa le atolaau a le Atua ia i le Atua lenei afiafi. Ia susuga le tamaitai misionare ia le Atua. Faafetai Lise, ia e toe faatalofa atu ai foi i le tatou aiga i lenei afiafi, ia i tupu ma tamalii, ia o ee o Samoa, ia mafai foi ona maua mai lenei polokalame faaleagaga, ia aua lava le molimoliina atu o le finagalo o le Atua i lou maota ma lou laoa. Ia faatalofa atu foi ia te oe le afafine o le Atua, ia i lenei afiafi, malo le soifua manuia. Viia le Atua, ia ou te faafetai foi lua susuga i le faatagaina ma le faaavanoaina o oulua e tatou te faatalanoaina ai se tasi o tausamiga a le Atua, or one of the feasts e pei ona tuu atu ai le tatou autū i lenei afiafi. Afai o lo o mafai ona e iloa mai le tatou autū, o lea o le a faatalanoaina le mataupu lea o se tasi lea o tausamiga na faatonuina e le Atua lona nuu e ao ina faamanatuina i tausaga taitasi. And I will follow him. Amen. Mo lau susuga la, mo tatou la, tatou atunuu o Samoa i lenei afiafi, o le masina nei o Setema ma le masina o Oketopa, o nisi nei o masina e ese le pisi ai o tagata i totonu o Isaraelu. O se masina foi o le toatele o tagata turisi o tagata asiasi e agai atu i Ierusalema po o Isaraelu aua le faamanatuina o tausamiga a le Atua. O lenei la weekend, i le po o le Aso Toonai, e amataina ai le tausamiga lea e taua o le tausamiga o Iligāpū, o the Feast of Trumpets. O le aso foi lea e faamanatu ai foi le tausaga fou a tagata Iutaia. A o le a tatou ola i tatou Tusi Faitau i lenei afiafi, o tatou vaavaai po o fea o le Afioga Paia a le Atua o lo o taua ai lenei tausamiga pe faapefea foi e tagata Iutaia ona faamanatuina. Ia o le a tuuina atu lea i le susuga ia Pastor Mike aua le faitauina o tatou Tusi Paia i lenei afiafi. Ia, viia le Atua i lenei po, o le tatou Tusi Faitau muamua o le Levitiko e 23, ia lona fuaiupu e 23, ia agai i le 25. Ua fetalai mai foi Ieova iā Mose, ua faapea mai, Fai atu ia i le fanauga a Isaraelu, ia faapea atu, O le fitugā masina, o le aso muamua o le masina, ia outou fai ai se Sapati, o le faamanatuga i le iligāpū, o le faapotopotoga paia. Aua tou te fai ai se galuega mamafa e tasi, A ia outou avatu se taulaga e fai i le afi iā Ieova. The Lord said to Moses, Say to the Israelites, On the first day of the seventh month, you are to have a day of Sabbath rest, a sacred assembly commemorated with trumpet blast. Do not regular work, but present a food offering to the Lord. Amen. E mafai ona toe faitauina mai le tatou tusi faitau lona lua, le numera 29, fuaiupu muamua ma le lua. O le masina e fitu, o le uluai aso o le masina, ia faia e outou se faapotopotoga paia. Tou te lē fai ai se galuega mamafa e tasi, o le aso o le iligāpū lea ia te outou. Tou te osia foi se taulaga mū e fai ma mea manogi lelei iā Ieova, o le povi poa taanoa e tasi, o le mamoe poa e tasi, ma tama'i mamoe e fitu e tasi lo latou tausaga, e sa'o ona lelei. On the first day of the seventh month you shall have a holy assembly, you shall do no labourer's work. It will be for you a day of blowing the trumpets. You shall offer a burnt offering as a sweet and soothing aroma to the Lord, one bull, one ram, and seven male lambs, 1 year old, without blemish. Thank you, Pastor Mike. O a tatou faalogologo ai i tatou tusi faitau e pei ona faitauina atu e Pastor Mike. O ni mataupu lea tatou te faalogologo ai, o lo o taua ai e tatau ona fai se faapotopotoga paia, e tatau ona malolo ai mai galuega, e ili ai foi pū, ma fai ai foi taulaga i le Atua. O pei la o se aso la na lea na faatonuina e le Atua. Ma o lo o tau mai foi e le Afioga Paia le Atua, pe faapefea ona faamanatuina e le fanauga a Isaraelu ia le aso, e pei ona laulauina atu, fai ai se aso, fai se faapotopotoga paia, o se aso e malolo ai, o se aso e ili ai pū, ma se aso e ave ai le taulaga. Amen. So, e i ai le taua o nei aso faapitoa. Ia e te ua fesili se tagata pe aisea e faatalanoaina ai e tatou tagata kerisiano ia aso faapitoa a le Atua, lea na faatonuina e le Atua lona nuu e faamanatuina. A o le o lou talitonuga, a tatou vaavaai loloto ai i nei aso faapitoa po o nei tausamiga, pe faa e a tatou te malamalama atili ai i le upu a le Atua. Ma i ai foi ne lesona mo i tatou o tagata ua mulimuli ia Iesu. Ma e tuuina atu foi la ia Pastor Mike ma le atunuu, pe i se lua manatu i lea tulaga, aua o lea tatou te talanoaina le tausamiga. E tele nisi e faapea, aisea e faataua ai e tatou e le o tatou ni Isaraelu. A o lou taofi, o le tatou vaavaai loloto ai i nei tausamiga, o le tele o feau taua mo i tatou tagata kerisiano. Ma o le o nei foi tausamiga, e faamalamalama atili mai ia te i tatou i le tu ma aga tagata i Isaia, o ni faatonuga na faatonuina ai e le Atua, ia ma ni auala foi e faatino ai le faamanatuina o nei aso faapitoa. Amen. Viia le Atua. Hallelujah. Ia, matagofie le faafetai Lise, lea ua tatou i ai i le vaega muamua o le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, o se tasi o tausamiga e fitu a le Atua, ia, lea ua tatou i ai i le tausamiga o iligāpū, o Feast of Trumpets, a. Lea la e pei ona i ai ia le tatou Tusi Faitau e pei ona tuu atu i luga i le Levitiko e 23, ia a o le fuaiupu e 23 e agai i 25, o i lea na fetalai ai Ieova po o le Atua ia Mose, ia fai atu i le fanauga a Isaraelu, ia, ia latou faia le Sapati ma ia latou faamanatuina lenei tausamiga po o nei iligāpū, ia, ma faia se faapotopotoga paia. Manaia ia la o nai aiaiga ia lea aumai ai i fai mai, Aua tou te fai ai se galuega mamafa e tasi, a ia outou avatu se taulaga e fai i le afi iā Ieova, e faamanatuina ai ia iligāpū, po o tausamiga ia o, o iligāpū i le Alii, ia, ia fai i le fitugā masina, o le aso muamua o le masina, a, ia outou fai ai se Sapati. O lea la ua tatou i ai i le taimi foi lenei, lea ua faamanatuina i, i totonu o le nuu paia o le Atua, Lea foi e i ai le tatou tusi e pei ona avatu le numera e 29, fuaiupu muamua ma le lua. Ia, o lo o link lava i le tatou Levitiko lea na avatu muamua. A, o le masina e fitu, o le uluai aso o le masina. Ia faia e outou se faapotopotoga paia, tou te le fai ai foi se galuega mamafa e tasi. O le aso o le iligāpū lea ia te outou, tou te osia foi se taulaga mū e fai ma mea manogi lelei iā Ieova. Ia, na i ai foi aiaiga o le poipoa taanoa e tasi, o le mamoepoa e tasi, ma tama'i mamoe fitu e tasi lo latou tausaga e sao ona lelei. O mea uma la ia ua faatonuina e le Atua ma tuuina atu iā Mose e fai le nuu, e faamanatuina ai le tausamiga lea o Iligāpū. Ia, ae tuuina atu i le Susuga ia Leatinuu, ia, pe i ai foi se vaega e fia saunoa i ai, ia, ae le i toe tuuina atu i le Susuga ia Lisa i lenei po. Ia, faafetai. O le, o le mea lea ou te fia avatu muamua foi lele i le mea lea, mo le mea o le pu. A, aua a oo i le taimi e faatino ai e le nuu ia le tausamiga lea, e le iloa pe faafefea ona iloa e le nuu lea o le a fai le tausamiga. Ae ou te fia alu muamua i le mea lea o le pu, leaga o le mea lea, lea e faaaoga e le nuu, e logologo ai le nuu atoa lava. A, aua e le mafai ona iloa e Isaraelu le mea lea o le a fai, Pe a le logologoa la i le pu. O lona uiga, e tele tele le taua o le mea lea o le pu. O le mea foi la lea ua ala ai ona faaigoa le ia le tausamiga lea e Isaraelu, o le tausamiga o le iligapu. Aisea? Because e faalogo latou i le pu. A, ina ua omai le nuu mai o, faatonu le le Atua Mose, fai ni pu se lua. A, o le a le uiga o pu ia? O pu ia e logologo ai le nuu. A, a faalogo ua ili mai, ia, savavali. A faalogo atu ua ili mai, ia kukū. A, o, o, o le, o, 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 o le pu la, e, e le kasi sona leo. A, e le kasi, e i le leo foi lele faakosokoso. A, e i le leo faakekikeki. A, e tolu, e faalogo la, e aoaoina uma ai lava le nuu. Ina ia malamalama la le leo o le pu, a, po o le a le leo la e sau. Amene. Aua a faalogo atu ua faaketekete mai le leo o le pu, o lona uiga, Isaraelu, sue lau pelu, o lea o le a kau tatou. A, na o faalogo atu lava foi lele ua ketekete mai le leo o le pu, ia oso loa le toeaina ia sue lana sapelu, se i tulou. A, ae a faalogo atu e sau le isi sau lea ese, sau lea ua aoaoina ai le nuu, Ia, ua iloa foi la e le nuu faapea, oh, o le sau lea, o la e fai mai tatou te savavali i luma. A, pei o le uiga, e taua tele la le pu. A, o le pu, na tapena e le Atua aumai ia Mose, e a foi lea, e aoao ai le nuu, e faalogo ai le nuu i lea mea ma lea mea ma lea mea. A, aua e tele le camp, a, e le tasi foi la se pu. E i ai lava le au vaega ia, le Sa Levi, o i latou ia lea e feagai ma pu ia, e tu atu i inei le isi, tu mai o le isi. A, a faapea o le pu lea e amata ona ili atu i i, na ona faalogo mai lava le isi tagata la i o, lea ua alu atu le leo lea, ili e ia le leo lena, faalogo mai le isi tagata la i o, ili e ia le leo lava lea e tasi. Ia ona laloga uma la lea le camp, e le nuu, o le mea lea la fai. A, tai pei foi la o le tausamiga lea. A. Amen. Ua malamalama uma a. A o le mea manaia, e matuai pinpoint mai lava e le Atua le aso e fai ai le tausamiga lea. O le aso a? O le aso muamua i le masina e fitu. Amen. A e faitau le Afioga Paia a le Atua, e te le maua ai se Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, Iulai. Leai. E ese ai igoa o masina le a foi le faa-Iutaia lea i totonu. Ua galo la ia au le po o po o Ab ea le masina lea. A, la e faitau i ai, o Apipa, o o Itanima, a o Sefa, igoa na o masina o le kalena faa-Iutaia, seia tau ai i lalo o le masina mulimuli o Atara. A, e tilotilo la i masina lea e i ai i le taimi nei lea e i ai tatou. A, Ianuari mai ia Tesema, e, e, e leai ni masina faapena o lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A, o i tatou te iloa ai, o la e iloa a Isaraelu mai tau masina. A, mai fea? Mai ai Anamua e oo mai le aso lenei. A, tatou te fiu lava latou, tatou e taufika ia aso ia e fai ai tausamiga ia a Isaraelu. Tatou te le mafaia. Aisea? Leaga na tausi mai e Isaraelu mai Anamua. Seia oo mai i le aso lenei. A, o le taua la lea o le mea lea i le tatou vaavaai i ai. So, e olo aumai se aoaoga mo tatou, a, i le tausamiga lea, o le aso e fai ai. A, o le aso ma le masina. Leaga o le aso muamua o le masina e fitu. A, a o le manaia, foi lea, o lea e fai ai ia taulaga ia e avatu e tagata e ave i le Atua. O lea e fai mai o manu mamā. O manu e leai se ila, e leai se poga, e leai se magumigomi. A, aua nei e laku ma lau mamoe e gau le vae. A, aua nei e laku ma lau mamoe e ivi maka se i tulou. A, o le manu foi lele ua atoatoa. A, le ave ai le taulaga mu i le Atua. A, a oo la i aso ia, se tala faataitai faapea o, o le vaiaso lea pau i ai le aso muamua o le masina lea e fitu, a lea ua amata ona tapenapena atu Isaraelu i le aso lenei. Tapena le mamoe a le tagata. Ka, o le a le mea o lea e tapena le tagata? A, ia ua na vaili mai lava o le pu lea, ia omai uma Isaraelu ma mea lelei. A, omai ma taulaga atoatoa. A, e osi, e ave i lo latou Atua. So, o le a se aoaoga mo tatou Kerisiano? Ia, tau fai faapena tatou. A, o a so mea faapena lea ua tapena i totonu o le tino o Keriso. A, Ia, e tau foi lea ona faapea tatou, tatou te learning mai se mea i mea ia na fai e le nuu o le Atua. Pei o se au lea toe faasoasoa atu ai le, le manaia tele. A, e, o le pu lava e logo ai, o le pu lava e iloa ai, o le, e tau fai lelei faalogo, po o le a le leo le aumai e le pu. A, na o le aso lava ia lea e fai tau, i le aso muamua masina e fitu, ua iloa uma, pau lava le mea e faalogo i ai, Faalogo i le taimi e ili mai ai le pu, ia ona iloa lea le mea e te alu i ai ma lau taulaga e osi i le Atua. A, ia, pei o se au lea koe soso atu te ifo i le tatou mataupu ma le agaga faaaloalo. Melisi? Ia, viia le Alii ia, faafetai lava i le faasoa i lenei afiafi. Ona o lea ua taua e le susuga ia Leatinuu ia le pu, le taua o le pu. E tatou vaavaai la po o fea e fausiaina mai ai pu a tagata Iutaia. O lea la o le a tuu atu i luga e Pastor Mike ia ni ata o pu ia e faaaoga e tagata Iutaia. O pu e faaaoga e tagata Iutaia, e maua mai lea i seu o a le o se mamoe poa po o se oti poa. O seu la na e tipi eseina mai, ona mai loa laia ona faalamolemole lea e tagata Iutaia ma sauni lelei. Ia na te vaai atu o se pu puupuu la na a. O foi la pu uumi, e eseese lava size pe na o le screen na. O pu uma ia e fai mai i seu o le mamoe po o le oti poa. O nisi pu ia e faaaogaina o pu siliva ae le o maua se ata e avatu i lenei taimi i pu siliva. E pei ona taua e e le susuga ia Leatinuu ia le ituaiga eseese o le iliga o le pu. Ia lea la se video lea na pueina i se tasi foi o uo i totonu o Isaraelu i le tausaga na tea nei, i le faamanatuina ai o le taitoniga o iligapu. Lea la tatou vaavaai ai i le iliga eseese o ku e tagata Iutaia o ku i le taimi nei. Ia lea la tatou vaavaai atu i le tatou video i lenei afiafi. Praise the Lord. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. תרועה. תקיעה גדולה שתיכם ביחד. רגע, רגע, רגע. כן, תקיעה גדולה. תקיעה גדולה. תקיעה גדולה. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה. Viia le Alii. Ia o se tasi na o video pei ona pueina i se tasi o uo i totonu o Isaraelu i le tautaniga o iligapu i le tausaga ua mavae atu nei. E masani lava la ona ia puea i mea o tutupu i totonu o Isaraelu i aso faapitoa pei ona e vaai atu ai i luga o le tatou video lenei afiafi. O le masina nei o Elula, lea ua tatou i ai i le masina nei i kalena a tagata Iutaia. O le masina nei e faauma ai le latou kalena. A lea e taua i totonu o le Tusi Paia, o le masina lona fitu nei. Lona uiga, e eseese lava ia, e ese le kalena a le Atua, e ese le kalena a tagata Iutaia, e ese foi le kalena lea e faaaogaina e tatou. O le kalena o lo o faaaogaina e tatou, lea e taua le Gregorian calendar, lea e o tatou i le gaioiga a le la, e mulimuli i le alu o le tatou kalena i le alu o le la, le amata mai le taeao e oo i le afiafi. A o le kalena a tagata po o le faitau aso a tagata Iutaia, e amata lea i le afiafi. O le latou kalena e mulimuli lea i le alu o le masina. A faitau la i le Kenese, i le tau e fai mai, o le afiafi ma le taeao o le aso muamua. O le mafuaaga na a faitauina ia aso a tagata Iutaia, e amata mai i le afiafi e oo i le isi afiafi, o le aso atoa la na. E pei la o le Aso Toonai i le vaiaso nei, o le afiafi o le Aso Toonai e oo i le afiafi o le Aso Sa, o le aso muamua na o le o le aso lea o le tausamiga o Ili Gapu. Amene. Glory. O la taua le masina la lea o Elula, o le masina la e faauma ai le kalena a tagata Iutaia. O le mafuaaga foi lena e faamanatu ai e latou le latou tausaga fou i le aso muamua o le tausamiga o le Ili Gapu. O le tausaga fou lea tatou te iloa mai le Tusi Paia, e pau tonu o le vaitau o le Paseka, le masina lea o Apipa, lea na faatonuina ai e le Atua, faamanatuina ai le Paseka. I le vaitau, o le vaitau la o le Paseka, po o le vaitau foi o le Eseta, o le masina muamua la i totonu o le Tusi Paia. A o le mafuaaga ua faamanatu ai e tagata Iutaia i le masina le amata i le tausamiga i le tausaga fou, ona o se tu ma aga na latou maua mai a o tafea ai i totonu o Papelonia. Le tele o tausaga ia na aumau ai ia le na i ai le tafeaga i Papelonia, pe ua amata ai loa na faatagaina e tagata Iutaia le faaaogaina o nisi o masani e tu ma masani a atunuu o lo o tafea ai ma latou faamanatuina. A o tatou toe vaavaai i le tausamiga lava lenei o Ili Gapu. E le o taua mai e le Atua le mafuaaga e tatau ona faamanatu ai. Na o le aso ma auala po o gaoioiga e faaaogaina e tagata Iutaia e faamanatu ai. Ae le o taua mai e le Atua pe aisea e faamanatu ai. Na o tausamiga uma lava a le Atua, o lo o faatonuina ai e le Atua e faamanatu tausamiga ia ma latou manatua le Atua. E la nisi o tusi faitau e tatou te vaavaai ai, tatou toe vaavaai i le taimi na ili ai pu a o i ai le fanauga a Isaraelu i le mauga o Sinai. O lea la o le a tuuina atu i le susuga ia Pastor Mike, pe mafai ona faitau mai ia tatou tusi faitau la na lenei afiafi, o le Esoto 19 fuaiupu 4 i le 6, ma le Esoto e 20 fuaiupu 18. O le a tatou toe vaavaai o le a le mea ni le a le mea na tupu i le mauga o Sinai i le taimi na ili ai pu. Viia le Atua, o le Esoto e 19 fuaiupu e 4 agai i le 6. Viia le Atua. Na outou vaai atu i mea na ou faia i Aikupito, na ou avae ia te outou i luga o apaau o Aeto, na ou aumai foi ia te outou ia te au nei. O lenei foi, afai tou te matuā faalogo mai i lou leo, ma tau usiusi i la'u feagaiga, ona fai lea outou ma oloa tāua moʻu, e sili i nuu uma, auā o loʻu lava le lalolagi uma, e fai foi outou ma malo o ositaulaga, ma nuu paia mo aʻu. O upu ia e te tautala atu ai i le fanauga a Isaraelu. You have seen what I did to the Egyptians and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself. Now, therefore, if you will in fact obey my voice and keep my covenant, then you shall be my own special possession and treasure from among all peoples of the world. For all the earth is mine, and you shall be to me a kingdom of priests and a holy nation, set apart for my purpose. These are the words that you shall speak to the Israelites. Ia, a o le tatou Esoto e 20, ia, fuaiupu e 18. Ua iloa e le nuu malava le faititili ma le uila ma le taalili o le pu, ma le mauga ua pusa, ona fefefe lea o le nuu ua gatete lava i latou, ma tutū mamao atu. Now all the people witnessed the thunder and the flashes of lightning and the sound of the trumpet and the smoking mountain. And as they looked, The people were afraid, and they trembled and moved backward and stood at a safe distance. Thank you, thank you Pastor Mike mo le faitauina tasi Tusi Faitau. O lea ta te faalogo atu ai le faitauina mai o le Tusi Paia a le Atua. Na lagona e le fanauga a Isaraelu ia le leo o le pu i luga o mauga o Sinai, ina ua sainia e le Atua, ina ua faiina e le Atua le feagaiga, le feagaiga na ua osia e le Atua le feagaiga a le Atua ma Isaraelu, e avea ai i latou o se nuu o faitaulaga po o avea i latou ma ma priesthood, se, se, se nuu paia ma nuu ositaulaga, faitaulaga. Na uma loa na, na, na osia e le Atua le feagaiga lea ma le nuu Isaraelu, lagonaina loa e le fanauga a Isaraelu ia le leo o le pu. Tatou te le iloa po o se leo o le pu mai le lagi pe na iliina e se tagata ia le pu. Aua e le o taua mai po o ai na iliina. Pau le mea lea tatou te iloa i le tatou Tusi Faitau lea, na lagona e le fanauga a Isaraelu le leo o le pu. Amen. E pei ona taua e le susuga i le toeaina ia Leatinuu, e i ai ia leo o le pu e eseese lava leo o le pu, ma e i ai foi ia mafuaaga e eseese ai le iliga o le pu. E eseese le iliga o le pu, e iloa e tagata ia le mafuaaga o la e ili mai ai le pu. A o mafaufau la au ia te au, o le logo lea e taina i totonu o nuu, i totonu o ekalesia, i totonu o nuu. E i ai le logo e ta ai le logo o le lotu, ia ma le logo foi e te faalogo ai, o le logo ua ta mai ua i ai se maliu po o se oti i totonu o le nuu. E faapena la le leo o le pu mo tagata Isaraelu. O lea la o le a ou faalaulaulauina atu ia nisi o mafuaaga e faalogo ai le leo o le pu mo tagata po o le fanauga a Isaraelu po o tagata Iutaia. O taimi e sauni ai le fanauga a Isaraelu e o ese mai le nofoaga o lo o tauafi ai, e agai atu i agai le malaga. O pei ona tatou iloa, lea na tolauafi le nuu i le vao matua. O le taimi la la loa silafia e le nuu o le a tapena ia latou meatotino, o le a toe agai le malaga, o le leo o le pu e faalogoina ai na latou iloa lea o le a agai le malaga. O se isi auala e faalogo ai le leo o le pu, o se lapataiga ona o se mala o le a oo mai po o se taua o le a tauina. O le isi taimi e ili ai le pu, o le taimi o viiga. O le isi taimi e iliina ai le pu i totonu o le fanauga a Isaraelu, o le faailoa atu ai lea o aso faapitoa, pe faailoa atu ai o le a amataina se anapogi. Ou te iloa, ou te le o faalogo lava i tatou atunuu Samoa o ta se logo pe ili ni pu e amata ai le anapogi. A o tagata Isaraelu, e i ai le ili o le pu. E iloa e tagata Isaraelu o le aso anapogi. Matagofie. O le O le isi ili o le pu e faa, o le faa, e faaaogaina lea i totonu o le taua, during the battle, during. Amen. O le isi foi ili o le pu e faailoa atu ai le manumalo. Tatou te tomanatu ia Ieriko, pe atonu e le make sense i manatu o tagata Iutaia po o le fanauga a Isaraelu i le taamilo lea, ae uma loa ona taamilo o le aso fitu, ili le pu a. Ae o nā se aoaoga lea e tau mai, e i ai lava ia mafuaaga e ili ai le pu. Me e le gata o viiga, sa'o atu ai se manumalo, pe se lapi, pe le ola o se lapataiga. So e eseese lava a. Ae le iloa la le pu la ua ili mai, ona uiga, faapea la ua ili mai le pu o le taua, a o la ua sauni le isi Isaraelu o le aso anapogi, matuai faaletonu lava ia ma lona. And you know, ae faalogo foi o le leo o le pu i totonu e iliina i totonu o viiga, afai o i ai se tou shofar, ae ili i taimi o le viiga, e lifi atu ai i le taimi o viiga i le isi step like e te lagona ua shift. Amen. Ia ae a te atu le o atu le te point i lenei afiafi o te fia tuuina atu ia tatou co-host, tatou panel nei afiafi a Pastor Mike ma le susuga ia Latinuu mo sa laua faaopoopoga i lenei point ua tatou oo ai e ala lea i leo o pu, i liga o pu, ma mafuaaga e ili ai pu. Faafetai Lise, vaai atu o lea e ataata le toeaina pei e foliga mea masani le toeaina i leo o pu. Ia ae saunoa ia lau susuga toeaina. Ia, ou te talia foi ia le mea lea na taua e foi lea e e Lise, a, le taimi lea na aumai ai le nuu, a, manatua, o lea fai mai, foi lea i le taimi lea na, na, na alu ai Mose i luga o le mauga, a, manatua o le nuu, e le i faalogo lava le nuu i se leo o se pu muamua. A, but o le first time lea, faatoa faalogo ai lava le nuu i le leo o se mea tau se pu. A tatou nofo la ma tatou vaavaai i ai, na fefefe le nuu, a, na matuai fefefe lava le nuu, a. A o le fai mai, na faalogo uma mai le nuu, a. I lau au la vaavaai foi lea, tai pei o le mea lea ua ua aumai e le Atua foi lea e faaataata mai, a. E tatou te iloa ai, o le pu lea na faalogo ai le nuu i le mauga o Sinai, o le pu a le Atua. A, o le pu a le Atua, lea, lea na ala ai fefefe, ua emo uila, a, ma ou tilotilo atu ua nifo le aso i luga o le mauga, le mauga o Siona, taimi tonu lava lena na afio ifo ai le Atua, le Atua Paia. A, ae o lea ua fefefe e o i o, a, mea na lea na fai ai ia Mose, Mose, e matou te manao e tautala oe i le Atua, le Atua, o la e manao foi lele, o Mose le middle man, a, foi lele, talanoa Mose i le Atua, le Atua ia latou, a ua fefefe, a, o i la, o lea e pei e aumai ai le ata foi lea, a, ua lea ua faatoa faalogo lava lea o le nuu, i se, i se taimi muamua lava lea, mai le 400+ tausaga o nofo i o, e le i faalogo se mea faapea. This is the first time they heard the trumpet, ae le iloa e latou po o fea mea e ili mai ai. O lona uiga, o le pu lea, o le pu a le Atua. A, o le Atua foi la, na aumaia le ata lea ia Mose, e faaaoga la le mea lea o le pu. Fai le pu lea, e logologo ai le nuu. A, o le pu lea, o le, o le a lea mea lea na fai? O le leo lea o le pu o le anapogi, o le leo lea o le pu o le taua, o le leo lea o le pu o le leo faatosotoso. Tou te iloa ai, ia, tou te tutū, ia pe tou te iloa ai, o le fono le mea lea ua lau atu. A, o le leo lea e, o le pu e tou te omai i le fono, tou te omai i luma o le fale fetāfa'i. A, tou te omai se i fai, se i ka'u atu e Mose le mea lea fai mai ai le Atua. A, o le malie la o le mea lea, pe a tatou tilotilo i ai, tatou tilotilo loa la i le uiga o lau tala, o le pu lea na amata mai e le Atua. O le taimi muamua lea lea faatoa faalogo ai le nuu i le mea lea. A tatou tilotilo la i le uiga o lau tala, o le pu o le Atua. I lenei soifuaga ma le tino o Keriso ma le agai atu o le Ekalesia i le aso tatou te oo i ai, le nuu lea tatou te oo i ai, le nuu lea e folafola mai fai mai o le a? O le ola e faavavau po o le Malo o le Atua. Tatou tilotilo loa la i le muamua Tesalonia mataupu e 4. A, fuaiupu la e 13 a faitau mai a seia uma. A, na fai mai ia, na lea e tau ai le pu o le Atua i ina. A, fai mai ia, e faalogo foi outou i le leo o le a? A, o le pu ai? O le leo o le augigisi ma le pu ai? Ma le pu o le Atua. A, O i la e, o le uiga lea o lau tala ou te aumaia ai le mea lea, a, le pu lea na faalogo muamua i ai, o le pu, o le, o le Atua. O ai, o ai nai lea? O agelu. A, la e i ai auauna agelu. E le mafai ona iloa e maka faaletino o le nuu o le Atua, a o agelu na latou ilia le pu lea. A, lea na faalogoina fefefe ai. A, a lea la tatou te soifua i lenei soifuaga ma le tino o Keriso, ma le tatou agai atu tatou te o i le nuu lea, lea ua folafola mai mo tatou i le ola faavavau ma le Malo o le Atua. Tapena. A, toeitiiti lava tatou faalogo i le leo o le pu o le Atua. A, na lea. O mea lea le mau, na muamua lea ona toe tutū mai o e oti oti o ia Keriso Iesu. A, tatou te le muamua tagata ia e ola. Pe afai e ili le po, le pu i le po lenei, ia a lea tatou te ola uma ma le, a, ma le fai evangelia. A, toe tutū mai lea o le vaega lea momoe i tugamau, liua faatasi tatou pei o le emo o le maka, tatou o faatasi loa. Fetaiai ma Iesu i luga o le vaaniunio. O le uiga lena la o tala, o le pu, lea na faalogo ai le nuu, a, leai, o le pu a le Atua. A, afai na faalogo le nuu i le pu lea i o, but what about us? A, tatou te faalogo, lea tatou te faatalitali i le taimi e ili mai le pu lea. O le pu ai, o le pu a le Atua. Pei o sau lea koe, a, la o leo ia, a, lea faamatala uma mai ai totonu o le Afioga Paia a le Atua leo. A, na, na tau mai e le Atua ia Mose, na aoao la e Mose i le nuu. A, faalogo atu o leo faaketekete, a, ta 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 ta. O le taua le mea lea na fai. A, ae le faapea faalogo faaketekete mai faapena. Ia e alu ai lou kokolesa. A, o le uiga na matagofie ia o mea uma. A, na prepare e le Atua ma faamatala ma aoao i le nuu. Leaga o lea e o le nuu i le nuu folafolaina. A, ia sauni i taimi uma. A, ia kuku, malolo. A, e faalogo ai le pu. A, e logologo lava le nuu i le pu, e taua tele la le pu. A, ia o nei vaitaimi e moni ma faamaoni saunoaga a le a le tamaitai fai evangelia, a, ia ua le toe faaaoga e tatou ni pu. A, ia lea ua logologo lava i le logo. A, ta mai le logo o le fono tatalo i le vaveao, ia e i ai isi e usu, ae i ai isi o la e momoe. A, tata mai le logo i le Aso Sa, na tatou ola i ai i Samoa. A, faalogo loa ua ta mai le logo o le faifeau, ia, o logo lotu, a, o logo pese, o logo o le autalavou, a, leaga lea ua tatou mai nei atunuu, a, ia ua le tala ai ni logo, a, ma lenei foi augatupulaga, ae taua tele le mea lea tatou te talanoa ai i le po lenei, a, i le pu. Ia lea tatou te faatalitali uma lava i le taimi e ili ai le pu a, le pu a le Atua. Ia pei o se au lea toe faaopoopo atu ia te oe le tausala o le afiafi, tamaitai Evangelia. Ia viia le Atua, Pastor. Ia. Tuu atu i lau susuga pe i ai foi sau faaopoopo. A. Malo. Pe i ai se pu tafao pe. Ia, manaia tele a. Ona o lea ua e faasoa tonu lava i le, i le tatou mau. Let's go back to our verse. A, manaia ia o le tatou faalogo lelei i le Afioga Paia a le Atua. I le Esoto e 20 fuaiupu 18 lea sa tatou i ai, ua iloa e le nuu uma lava le faititili ma le uila ma le taalili o le pu. Ma le mauga ua pusa, ona fefefe lea o le nuu, ua gatete lava i latou, ma tutū mamao atu. O le manaia la o le mea lea sa faasoa ai le tuafafine Alise i lenei afiafi, ona o le O le tele o mafuaaga e ili ai le pu. A, e iloa ai, o le a afio mai le tupu. Ia, o le isi mafuaaga lea na aumai e Elise, ia, e faailoa atu ai ua manumalo le tutau a Isaraelu. Amen. Ia, e pe faapotopoto ai foi le, le nuu. E vaai ai le tele o, o ituaiga iliga o le pu, e eseese uma lava, e faailoa atu ai foi. Ia, o lo o i ai se aso faapitoa, ia tai pei la le mea lea sa faasoa ai Lise, a, e ili foi le pu e faailoa ai le a, le a foi le agapogi. Ia. Ia, pe faaaogaina foi i le taua. Ia, aemaise foi ia, tai pei la o le taimi o le viiga, e ili foi le pu e Isaraelu e taimi e vivii ai, a. E pei o le mea lea sa aumai e le susuga i le misionare i le Ieriko, a. Ia, pe aumai ai foi se lapataiga i se mea o lo o agai mai, po o se mala, po o se se isi foi atunuu o lo o aumai se taua, a, pe o le a se taua mai le nuu o le Atua, ia e manaia tele. Aua e pei o le mea lena lea na faamuamua atu ai lau susuga i le toeaina, leaga pei o lea na faamalau mai e le misionare ia tele o ituaiga mafuaaga. Ia aua e fuaga e te soisoi lava pei e foliga mai e i ni pu na e masani ai i aso ia. Ia, back to you Lise. Thank you. Faamolemole lava Pastor Mike, pe mafai ona sue mai lau tusi i le numera 10. Faaiupu muamua e oo i le 10. Faamolemole lava Pastor Mike. A o sauni mai Pastor Mike e faitauina le ua o lea o le a tatou faitau i ni pu siliva. Ma le mafuaaga e ili ai foi pu. A o sauni Pastor Mike e faitau le na te faitau lea. Taimi o totonu o Isaraelu, e i ai taimi ou te faalogo ai le leo o le pu i le taimi ua amata le Sapati. O isi taimi ou te faalogo ai le leo o le pu ona ota fesili lea, o le a le mea ua ili ai ia le pu? Ua tele o tagata iliina fai mai, ona o le amataina o le masina fou. O le isi taimi e ili ai le pu, ona o le faamanatuina o aso faapitoa. O le taimi la e faalogo ai le leo o le pu e le misi se aso, o le masina nei o Elula e pei ona i ai le kalena a tagata Iutaia. O le masina nei, e te le tau fesili pe aisea e ili ai le pu, ua ili lava pu ona o le masina nei e ili ai lava ia pu. Ae le i oo atu i le masina e amataina ai le kalena a tagata Iutaia. Ma le tatou fia faitau la i le tusi faitau a le numera 10, e oo i le fuaiupu 10, i nisi foi o mafuaaga e iliina ai le pu. Faamolemole lava Pastor Mike. Ia. Ua fetalai mai foi Ieova iā Mose, ua faapea mai, Ia e faia ni pū ʻārio se lua, ia togitogi faamamanuina, o ia pū foi e te tālaʻi atu ai faapotopotoga ma malaga a togalauapi. Pe a ilia uma le lua, ona faapotopoto mai ai lea o le faapotopotoga uma lava iā te oe i le faitotoa o le fale fetafaʻi o le faapotopotoga. Ae afai ua latou ilia na o le pu e tasi, ona potopoto mai ai lea o alii sili iā te oe, o matai o afe o Isaraelu. Pe a outou ilia le leo faatetetete, ona malaga ai lea o le togalauapi o i le itu i sasae. Pe a outou ilia faalua i le leo faatetetete, ona malaga ai lea o le togalauapi o i le itu i Toga. Latou te ilia le leo faatetetete pe a latou o malaga. Peitai, a faapotopotoina le faapotopotoga, tou te ili, ae aua le ilia le leo faatetetete. Ona o atalii o Arona o ositaulaga la te ilia pu. E fai foi lenei ma tulafono ia te outou, i a outou tupulaga a le tu, a le tu lava. Afai foi tou te o e tau i lo outou laueleele, ma e fai outou ma fili, o e sauā mai ia te outou, ona outou ili ai lea o pu i le leo faatetetete, ona manatua ai lea o outou i luma o Ieova lo outou Atua, e faaolaina foi outou, a i e ua ita mai ia te outou. O le aso foi tou te fiafia ai, ma aso o outou tausamiga, ma amataga o outou masina, tou te ili ai pu i luga o a outou taulaga mū, ma luga o a outou taulaga faafetai. E fai foi lea ia te outou ma faamanatuga i luma o lo outou Atua, o au lava o Ieova lo outou Atua. Amen. Thank you. O lo o faamanino mai ai ia ituaiga iliga o le pu ma le taimi e ili ai le pu, o le taimi e o atu ai le fanauga a Isaraelu, ia ma le isi ili o le pu, na o taitai e o atu ili foi le pu e iloa le itu e agai ai. A o le fuaiupu 10 na e taua, fai mai, ili le pu i taimi tou te olioli ai i tou aso fiafia. O aso foi o faapitoa, appointed festivals, ma amataga o masina. Taimi la o aumau ai i totonu o Isaraelu, e amata loa le Sapati, e afiafi loa le Aso Faraile, ae o i ai i le nofoaga e nonofo ai tagata Iutaia, e te faalogo loa i le leo o le pu, e te iloa loa, ua amata le Sapati. E toe ili foi la le pu i le taimi e amata ai masina taitasi. E ili soo lava pu i totonu o Isaraelu. Oo mai la lenei masina, ua atili ai le tele o iliina o pu, ua e te le tau faatali lava i se mafuaaga e ili ai le pu. O le masina o Elula, e ili lava pu pe afai ua e loto e ili le pu. Pena o ni faamatalatalaga foi na i le iliga o pu i totonu o Isaraelu. E le gata o pu e maua mai i seu o mamoe ma oti poa, a o pu foi e fausia mai ageu po o siliva. So those are the different kinds of trumpets. Ia ma le mafuaaga e iliina ai e tagata Isaraelu le pu. E pei la o le taua mua i le taimi ua mavae, e faamanatuina ai e tagata Isaraelu le latou tausaga fou. Aua o le masina 7 nei le kalena a le a o le masina mulimuli nei i le kalena a tagata Iutaia, ia o le masina lona 9 nei i le tatou kalena. Ua eseese lava kalena a ma taimi e faamanatuina ai aso faapitoa. O le faamanatuina la o le a tatou le atu tatou point mulimuli, te fia faamalamalama pe tupa atu foi i pe faafefea ona faamanatuina e tagata Iutaia ia le latou tausaga fou. E faamanatu le tausamiga o le iliga e faamanatu ai foi le latou tausaga fou. E tau o le Rosh Hashanah, po o le uluai o le tausaga. Rosh o le ulu, Hashanah o le tausaga. E taumafa ai ni mea suamalie, pe o le apu, o le meli, pe loiloi le apu i le meli. E fiafia ai fai mai, ina ia maua ai se tausaga suamalie. So they can have a sweet new year. Amata e maua ai foi, se amataina ai foi ia le tausaga i se i ni mea suamalie ina ia faapena le amataina o le tausaga ma le tausaga o le a ulufale atu ai ia tagata Iutaia. Ae pei ona ou taua, o se tu ma aga lea na latou maua mai i le taimi a o tafea ai i totonu o Papelonia, ia o lo o faamanatuina lava i le taimi nei. E ia, a o i ai foi i totonu o Isaraelu, ia na faamanatu ai foi. Ae pei o le se mea taua o lo o tatou faamanatuina e tatou lava tagata Kerisiano. So se taimi lava e faamanatu ai le tausamiga o iliga pu, tatou te toe vaavaai ai i le Afioga Paia a le Atua i taimi na ili ai le pu, le mafuaaga e faaaoga na ili ai. Ia e pei ona taua foi e le toeaina ia Leatinuu, e i ai le leo o le pu o lo o tatou faatali ai o i tatou o tagata Kerisiano. O le isi na lesona tele ma le taua tatou te maua mai i le tausamiga nei o le iliga pu. O lo o tatou i ai i lenei lalolagi, ma tatou galulue, ma tatou tausi o tatou aiga, ae i ai se ae i ai se aso faapitoa aua ne i tatou faatalale ai. Meaning, don't live life as if life ends here. We live life with the mindset and the perspective that one day there'll be the sound of the trumpet, and that brings our works here on earth to an end, and then we will see our Lord and Savior. O le, o le tatou point mulimuli na lenei afiafi. O lo o i ai se leo le pū, o lo o tātou, o lo o tātou faatalitali ina ia tātou lagonaina. O lea la a tuuina atu i le susuga ia Pastor Mike e mafai ona faitauina mai ia tatou tusi faitau mulimuli lava o le tatou point mulimuli la nei, lenei afiafi. O le leo le pū o lo o faalogo, o lo o faatalitali ai ia tatou o tagata Kerisiano, po o tatou foi ua avea ma soo o Keriso. Amen. Ia, ia le Atua i lenei afiafi. Muamua Tesalonia e 4 fuaiupu 16. Aua e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga, ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti o ia Keriso. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. Faaaliga e 8 fuaiupu e 2, O a'u, a a'u iloa foi agelu e toafitu o e tutū i luma o le Atua, ua avatu foi ia te i latou pū e fitu. And I saw the seven angels who stand before God, and seven trumpets were given to them. Fuaiupu 13. A ou iloa ma ou faalogo i le tasi agelu ua lele i le togā i le tau lotoʻāiga o le lagi, ua faapea mai ma le leo tele, Auē, auē, auē i e o nonofo i le lalolagi, ona o isi iligāpū a agelu e toatolu o le a ilia mai. As I watched, I heard an eagle that was flying in mid-air call out in a loud voice, Woe, woe, woe to the inhabitants of the earth because of the trumpet blast about to be sounded by the other three angels. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Ia, Praise ma le the tatou Lord. tusi mulimuli faamolemole Pastor Mike, ma le muamua Korinito 15 fuaiupu 52. Hallelujah. E faafua seʻi lava o le emo o le mata, pe a ilia le pū faauma, auā e ilia lava, e toe tutū mai ai e ua oti ma lē ola pea, e liua foi i tatou, in a flash, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable, and we will be changed. Amen. Amen. Faafetai Pastor Mike. Ia lea na faaataata mai e le toeaina ia Leatinuu i le leo o le pū le faalogo, le faatali ai tatou tagata Kerisiano. O e oo loa i le, le e uma loa ona faamanatuina e Isaraelu ia le le aso o le, le, le iligāpū. Amata ai loa aso ia e 10 e taua 10 days of awe. O aso e 10 ia, o aso e suesue ai e le tagata ia ia. Ma lana savaliga, ma manatunatu i ni mea lelei, ma mea le ma mea faalelelei na ia faia, a o sauni atu Glory. ai mo Hallelujah. le faamanatuina o le aso o le togiola, before the feast or the day of Yom Kippur. O le aso la o le togiola, lea e faamanatu ai Isaraelu, e, o le aso o le togiola, e tasi lava le aso o le tausaga, e fasia ai le manu, e faamagaloina, e ave ai le taulaga, e faamagaloina ai o latou agasala. O i tatou, lea ua tatou iloa, ua uma ona maliu Keriso mo i tatou. Ua le toe manaomia le faamaligiina o le toto o se manu, ona ua faamaligiina le toto o Iesu Keriso mo oe ma au. Ae le i tuuina atu i le tatou panel lenei afiafi, le tatou mapui mulimuli lea. O le fesili mo oe ma au, o e sauni, po o e ola lava i se olaga ua galo ia te oe, e i le taimi e faamanavaina ai e le Atua au galuega, ae ili mai le fu o le tagata ua oti ia Keriso e toe tu mai, o le tagata i fu o ola pea. E maua lava le tatou iuga ma e ai lava le tatou faamasinoga. But just a reminder for all of us, for me, i ou ola lenei lalolagi, ma i ou manatua, e i le taimi e ili mai le fu o le Atua, ou te fesili la ia te au, a ili mai le fu, ou te auai i le mafutaga e faia a le fanauga a le Atua. Pe leai, ona ua alu lou taimi o lou malosi i mea a lenei lalolagi. O le saili o le poto ma le oa ma le manuia o oe ma lou aiga, e o se mea lelei lea. Ae aua ne i faamuamua ae faagalo ia te i tatou le mafutaga ma le Atua. Aua e pei ona taua le tusi e faaevagelia, fai mai Iesu, o isi tagata e o atu i le lagi, ae fai mai Iesu, o atu ia i fafo ou te le iloa oe. Na e faapea atu lea, na ou tulia temoni, na ou galue mo oe Iesu, na ou faamalolo mai, ae e te le iloa au. O se, e le o se mea tatou te fia faalogo ai, a o le tagata kerisiano, o se faamanatu mo au ma oe, ia i ai sou mafutaga ma le Atua. Ia e talia le alo, ua lea fai mai le Ioane, o i latou uma o e talia le alo, e avea i latou ma fanau a le Atua. Ia e maua se mafutaga ma le Atua. E le na o lou talia lava, fai lava le olaga e te fia manao ai, ae tuua le finagalo o le Atua. Ia maua sou mafutaga vavalata ma le Atua, ma ia e savali ma usitai i ala o le Atua. E le avea i tatou i le lagi ona o tatou galuega e fai, ae maua le taui o galuega. Ne tatou naunau e galulue ma le Atua, ae galo ai le mafutaga ma le Atua. O isi tagata e pisi lava e auauna i le Atua, a ua leai se taimi e nofo ai i lalo, mafuta i le Atua e ala i le faitau o le Afioga Paia, le anapogi, o le tatalo. Na ou maua ai foi, e i ai foi se vaitau na ou pisi ai, polokalame faasoo, polokalame le Ekalesia, polokalame le TV, a ua ou sau ai, ua tele le taimi o te auauna i le Atua, a ua tau leai se taimi ou te mafuta ai i le Atua. Ia o le mo au lava na o se lesona mo au, e tupufoina atu mo oe, atonu e avea lea ma lui po o se faamanatu ia te oe. Aua ne i galo, tatou te ola i lenei olaga, ae i ai le taimi e ili mai ai le fu o le Atua. Ae amuia i tatou, po e amuia i latou, e ili mai le fu, e ta te o atu e fai mai Iesu, e fetalai mai Iesu, le auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lou Alii. Ia Samoa, o le tatou point mulimuli lena, manatu mulimuli na, o le taimi e ili mai ai le fu a le Atua, po o e sauni. Ia tuuina atu i susuga ia Pastor Mike ma le toeaina foi ia Leatinuu, ia mo la manatu faaiu lenei afiafi, ae le i faaiuina le tatou polokalame. Ia, faafetai mo le avanoa Lise, ona o lea ua e taua foi lea i le upu lea o le sauni. A, ia o le upu lea, o se upu tele tele, a, mo ai? Mo le au kerisiano ma le tino o Keriso, a, i lenei afiafi, a, o le upu mo tatou uma, a, o le upu mo le tino o Keriso ma le au faatuatua ma le au paia ma le au pele, a, ua e sauni, a, pei ona e saunoa mai i lenei afiafi, a, ona o lea tatou te faatalitali la i le leo o le pu lea, a, A tatou vaai nei i le Mataio 24 fuaiupu e 44 na fai mai, Ia outou sauni, auā tou te le iloa le, le aso ma le ituaso ma le taimi e faafuasei mai ai le atalii o le tagata, a la tou te le sauni. A, ae o le, o se, o se vaega foi lele ou te fia faamalosi atu ai i le afiafi nei, mo le au kerisiano ma le tino o Keriso, a, e le lalona uma e tagata le leo o le pu faamolemole. Faafefea ona e faamaonia lau tala lea e fai atu? E te faamaonia i le mau lea muamua Tesalonia, a, mataupu e fa, a, lea e fuaiupu e 16, ae kama faitau mai luga i le 13, 14, 15, 16, 17, 18, a. Ma la maokoʻi manino lelei mai ia. E le lalona uma e tagata le leo o le pu. A, o ai tagata e lalogona le pu o tagata ia e le i tugamau? O le matuaʻi kele ma kele ma kele ma kele tagata e le momoe i tugamau. A, a o lea e fai mai le mau lea ia Tesalonia, a, e muamua foi ona toe tutū mai o e ua oti oti o ia Keriso Iesu. Pau lava na o i latou, latou te lalogā la le leo o le pu lea tatou te talanoa ai. A, a o le fesili, faafefea i latou na oti, a, na oti e le o ia Keriso Iesu? O i latou tonu lava na latou te le logā le leo o le pu lea. A, pei o le uiga lea o lau faamatalaga. A, o tagata uma lava e le i tugamau. A, e le lalogā uma e tagata le leo o le pu lea. A, ou te le o fai atu la faapea e le toe kukū le aualii, leai, e ese le taimi e toe kukū mai le aualii. A, a o lea mua, o ai, o tagata ia muamua toe kukū mai, a, o i latou na oti oti o ia Keriso Iesu, latou la ia na latou te lalogā lelei le leo o le pu lea. A faafefea isi? Faafefea oe pe afai e le o ia Iesu lou soifua ma ma maua foi oe? A, o se feau mo tatou uma. A, o se feau mo le tino o Keriso. O le a le tatou mea e fai i le taimi lenei? A, ae le i oo mai le pu lea pe tatou te le i oo le i o i lalo i le tugamau. E lua lava mea. A, o lou faatali i le tugamau, ia ma lou oo i le aso e ili ai le pu lea e tautala ai Tesalonia. A, pei o le uiga o lau faamatalaga, e le lalogā uma e tagata le pu lea, le leo o le pu lea. A o i la, a o tagata la ia o le a le kukū mai i i, i le tusi lea o Tesalonia, lea la e fai mai loa le, le tusi o Tanielu. A, fai mai a, e, e muamua, vaega ia ua tu muamua i i, a, I le leo lea o le pu, a, a o isi e toe kukū mulimuli mai, o fea e toe kukū i? Toe kukū i le faasala a le Atua. A, e toe kukū uma lava tagata. E eseese taimi e kukū ai. O le vaega ia toe kukū muamua, o le vaega ia na, na, na oti ai a Keriso Iesu. Lea la latou te logona le pu lea, le, po o le pu a le Atua. O latou la ia e toe kukū mai, a, o latou la ia e maua le manuia ma le ola faavavau. A faafefea la vaega lea e momoe a? E toe kukū foi, a o lona faalavelave, o lea e fai mai e o i le faasala a le Atua. A, o i tatou te iloa ai le fea o mea a le Atua. A, afai o e pologa ma e tigaina i le taimi lenei ma e ololoia ma e maosiosia se i tulou le galuega a le Atua, tumau ai i ina. A, tumau ai i ina. A, pe ke tigaina, pe ke alu luga e pau i lalo, e kolokolo, kolokolo ai pea. Aisea? Leaga e vaapiapi i le auala lea tatou te ui ai. E tau leai ni tagata e o i le auala e kolokolo ai tagata, auala vaapiapi. O le a le auala lea e tele na ui ai tagata? O le auala vatele. A, ia e le iloa po o le a le finagalo o le Atua i lo outou soifua ma ma outou foi ola, pe te i ua valaau mai muamua mai le Atua, ia mai si au fanau e moe mai i, a, le tugamau o faatalitali ai. A, ia ae a leai, tatou te le iloa. E pei faapea, ia onosai. A, onosai e, o ganei e tou te faalogo i le leo o le pu lea tou te pisa ai. A, ia o le manaia la le ili mai, soli, a la ta te sauni. A, e oo foi la i tagata ia e ola. A, tagata ia e ola, i le taimi lea. A, na o le kerisiano lava ma le tagata la e galue mo le Alii na te lologa le pu lea. A, A lea fai mai pei o le emo o le maka. E le muamua la tagata ia e ola, kerisiano ia e ola, e ola, a, ma le au faatuatua, a, seiloga e tutu muamua mai la vaega ia lea fai mai Tesalonia. A, seiloga e tutu mai, ia, ona liua loa lea o tatou tino. A, le tino pala lenei, i le, i le tino, tino ola pea, le tino faalelagi lea. A, vaai le sui ai. A, ia, ka siitia loa lea o le Ekalesia Keriso i luga, feiloai lea ma Iesu i le vaega niu. A, pei o le uiga o lau faamatalaga foi le manaia o le tulaga lea ua tatou talanoa ai foi i lenei afiafi. E le lalona uma e tagata le pu lea. A, na o e lava o la e auauna faamaoni i le Atua, latou te lalona le pu lea, le leo o le pu lea, lea tatou te faatalitali i ai. A o le fesili, ua e sauni? Ua e tapena? A, mataala. Mea na le fai warn mai e e le faatoa faiava ia taupou foi ia. A, le na o e faataua e toe foi mai. A, e aumai ua ua loka faitotoa. O le a le upu a le faatoa faiava? A, mataala. A, ia o si upu na e fesoasoani atu ai mo le tatou aiga i lenei po. A, a le tele ia o mau upu. Ua e sauni? A, ua e mataala? A, o a mea na e fai? O sao le nofoaga na e te sauni ai ma e tapena ai? A, ia, o le feau lea mo tatou uma. A, agalelei le Agaga Paia o le Atua e faaatoa atu se mea ua misi i le matou faasoa, ma matou ma le tuafafine e Alice. A, leaga e gata le iloa o le tagata. A, o le poto o le tagata ia o le vale na i luma o le Atua. Ae agalelei mai le Agaga Paia, o ia o lo o i ai le atoatoa o nei mea uma, ina ia molimau atu, ina ia faapupula o tatou maka faaleagaga i aso ua tatou i ai. Ia pei o si au lea toe faaopoopo atu. Agalelei mai le Agaga o le Atua i le polokalame i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Viia le Atua. Ia, praise the Lord. Mai le tatou mau mulimuli i lenei afiafi. E faafuasei lava o le emo o le mata pe a ilia le pu faauma, auā e ilia lava. E toe tutū mai ai e ua oti, ma e ola pea, e liua foi i latou. So pe talitonu pe te le talitonu, e i ai le taimi, ia, e ilia ai le pu a le Atua, ia, ae fai lau filifiliga, ia, po o fea le toe itu e te, e te toe tu ai i lenei afiafi pei ona faasoa le toeaina i lenei po. Ia, ae faafetai tele Lise, toe tasi lava le mau lea e avatu mo le tatou aiga i lenei afiafi, o le 2 Timoteo mataupu e 3. A ia e iloa e oe lenei mea, o ona aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. O lea ua tatou i ai Samoa i aso faigata. O lea ua tatou i ai aso ua oo mai ai aso leaga, e le o toe faigofie. Pei ona faasoa ia le toeaina ia Leatinuu, onosai ai ina. Onosai ai ina. Puapuaga, tigaina, matelaina, faalumaina, inosia, ia, afai ua inoino tagata ia te oe ona o Iesu, onosai ai ina leaga e toe afio mai le Tupu. Amene. Ia, faafetai Lise ma le agaga faaaloalo, momoli atu foi le agaga faafetai tele i tatou aiga i luga o upega tafailagi, ia, o lo o alu atu ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faafetai. Ia, faafetai atu foi Pastor Mike ia ma le susuga i le toeaina i le lua fesoasoani mai le tatou mataupu lenei afiafi Samoa. Faafetai lo mafuta mai ua le mafai ona laulauina atu outou suafa, a o lo o silafia e le Atua le tou mafuta mai. Ia o le matou tatalo ia faamanuia le Atua ma ia avea foi lenei a faamanatuina o le tausamiga, o le amata la ia lea i le po o le o le aso Toonai. A, afai o i ai se pu i ina, po o le pu foi lena e tatou Samoa, po o se ituaiga pu lava, ae o le afiafi o le aso Toonai, E oo i le afiafi o le Aso Sa, ia faatagaina i tatou e ili ai o tatou pu. Afai o i ai ni pu po o ni shofar i totonu o Ekalesia, po o se taimi lenei vaiaso Sa, po o lenei weekend, po o se weekend matagofie lena e faatagaina ai le tatou faalogo i le leo o le pu. Amen. Ia Samoa, faamagalo foi se matou sese, se upu o na sasi i la outou faalogo i lenei afiafi. O lenei next few weeks, o le matou panel lava lea, o le a matou faatalanoaina ia tausamiga a le Atua. Lea la la ua uma atu le tausamiga o Iligapu lenei afiafi, o le isi tausamiga o lo o matou sauni atu ai e faatalanoaina o le mataupu lea o le tausamiga o le aso o le togiola, ia ma le tausamiga o fale apitaga. Ou te iloa pe lua ni ma ni ma lua ni po po e lua ni polokalame e kava ai le tausamiga lea o fale apitaga ona e fai sina tele. A o le vaiaso fou e te toe mafuta mai ai, o le a faatalanoaina ai ia le aso o le togiola. Ia Samoa, faafetai i lou mafuta mai, ia faamanuia le Atua. Pe tuuina atu foi ia Pastor Mike ma le susuga le toeaina ia Leatinuu, ia ma ni la upu faauma ai le tatou mataupu i lenei afiafi. Ia, faafetai mo le avanoa, Lise. Ia, e, o le upu lava ia a le Atua e, o le upu e tuusao. Ua oo i le taimi e momoli sao ai le upu a le Atua. O le upu foi a le Atua, e tiga ai le tagata. A, e tiga le upu a le Atua. O le uiga o lau faamatalaga e tiga le upu a le Atua, leaga o le upu moni. O le mea lena e ala ai ona tiga tagata i le upu a le Atua, leaga o le upu moni. A, ia e faamalulu atu ai la i le, i foi le paia o Samoa i lenei po. A, ia e le o sa matou upu se i tulou. A, aua a matou le tautala sao i le upu a le Atua, o lona uiga, o lo, o lo, o lo, o lo, o le toto o outou o la i luga o matou ulu. A, e i luga o matou ulu ia lo outou toto, pe afai matou te le taua atua le upu moni a le Atua. Ia, o se toe faaopoopo atu lena i foi lea i lenei afiafi, ia i le mamalu o Samoa ua mafai ona maimoa mai foi ma sila maimoa mai i lenei afiafi. Ae ou te talitonu lava au ia, ia, leai o le upu mo tatou uma, o le upu e toe timai ai o tatou tagata. A, pei ona matou fai atu, ia, e le o i ai se atoatoa ia matou, o lea foi e aoga le upu a le Atua ia matou. Aisea? Leaga o lea foi matou te sauni matou, a, lea foi matou te tapenapena i matou, matou te fia o i le manuia, a. So, o le aoga o lenei faasoa mo tatou uma i lenei afiafi, ia, ia tapenaina ai tatou ma o tatou aiga, ia, aemaise o outou alo ma nai a tatou fanau, leaga o lea ua tatou i ai i aso lea e tautala ai le Afioga Paia a le Atua. Pei o le mau lea na faitau atu e le Pastor ia, foi lele a Paulo ia Timoteo, a, fai mai o aso faigata, o ia o aso e gata ai, e oo mai ai aso faigata. Ia o le tele ia o mea la e laulau mai i a, toeitiiti maua le 20, ia, a o le aoaoga aoga mo tatou, ia, ia tatou iloa ona tatou tapena mo tatou sao, aua e le fai ia Mosese i le lalolagi. E leai ma se isi o tatou e fai mo tatou le lalolagi. Aisea? Leaga lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, auā o lo tou nuu moni, oi le lagi lea. Ia, ia faamanuia tele atu le Atua, ia i le tino o Keriso, ia i lenei afiafi. Ia i le Suafa o Iesu, Pastor, viia le Alii. Ia, faafetai, e toe momoli atu foi le faafetai tele lava i le tatou aiga, mafuta mai lenei afiafi, ia le Ekalesia Iesu, o le au pele ma le au faatuatua. Ia, malo le galulue, malo foi le folafola i le finagalo paia o le Alii, ia aua lava le momoliina o le talalelei i totonu o maota ma laoa, ia aemaise o so o se tagata. Faafetai tele i le aufaigaluega totofi a le Atua, ia i la outou foi pitolaau, ia o lo o manuia ai ia so o se tama fanau o aiga, o ekalesia, o nuu ma alaalafaga, ia o lo o faaaogaina i le finagalo o le Atua. Faafetai Lise mo lenei afiafi, ia, mo le amanaiaina foi o maua, ia, i le tatou polokalame o Isaraelu le nuu paia. Ia, ae mea ia te au nei ma le susuga i le toeaina ia Leatinuu, ia, ma te alofa tele mo oe, faamanuia tele le Atua i le faaiuga foi o lenei vaiaso, ia aemaise o le mafuta mai o le tatou aiga, faamanuia le Atua ia te outou uma lava, i le suafa o Iesu. Amene. Amen. Ia faafetai foi ia te oulua le faaavanoaina aua tatou polokalame i lenei afiafi. Ia Samoa, ia faafetai lou mafuta mai. Ma ou te talitonu o le a faaiuina e le a faaiuina tatou polokalame le tatalo. Ia ona play mai lea e Pastor Mike le tatou video lea, pe ona play muamua atu le le iliina o pu. Ua i ai taimi e te faalogo atu ai le ili e tamā Iutaia lea o pu la, le pu umi ma le pu puupuu. E o isi taimi e te faalogo ai le faatetetete mai o le leo o le pu. Father, we thank you. We thank you for your word. We thank you, God, that you are reminding us of the sound of the trumpet that we are waiting for, that one day that we will hear it as you call us home. Ia faamanuia le Atua i lau auauna ia Pastor Mike, aemaise foi ia lau auauna ia le susuga le toeaina ia Leatinuu, ia faamanuia ia matou atunuu o Samoa, se tasi faalogologo mai lenei afiafi o e o mafuta mai. Ia faamanuia ia te i latou, faamanuia foi i lou nei tagata. Father, we honor you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Ia, o lumanai foi se vaiaso pe a aulia atu le alofa o le Atua, e o se faaopoopoga foi o le tatou polokalame i se tasi foi o tausamiga po o aso faapitoa o faamanatuina e le fanauga a Isaraelu. So from us here at Global Kingdom TV channel, mai le polokalame a Isaraelu le nuu paia, ia faamanuia le Atua and Shabbat Shalom. אמן. ברוך אדוני מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים תרועה. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. שברים. תקיעה. תקיעה. תרועה. תקיעה גדולה שניכם ביחד. רגע, רגע, רגע. כן, תקיעה גדולה. תקיעה גדולה. תקיעה גדולה. שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה. has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth. Yes, I will follow him. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. Oh, the harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. We're not ashamed of the gospel. The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. But we're not ashamed of the gospel, 'cause Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory, till every soul is one. Sing the harvest. The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. But we're not ashamed of the gospel. Shout it out! The harvest is ready. We have to go, and we won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. We're not ashamed of the gospel. Whoa. We're not ashamed of the gospel. Whoa. We're not ashamed of the gospel. We will fight, we will fight for every soul. We will fight for every soul. Come on, we give our lives. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. And the harvest is ready.